Nanuma na tuakaqu meu lako meu lai, meu curu na timi ni Viti ena athletics ena yakavi ni siga edai. Au dau cici toka ena yakavi ni siga nikua mai na koro ena yakavi ni siga edai. 1998 au meu lewena na timi mai Dumapa Junior Secondary School mai cici ena Coca-Cola Games ena yakavi ni siga edai. Matai ni gauna me lako mai kina na koronivuli mai Dumapa me mai vakaitavi na Coca-Cola Games na 1998. Au raica kina na yakavi ni siga edai na veika e tuvalaki, na ka au kila ena yakavi ni siga nikua, na taledi e solia na Kalou ena yakavi ni siga edai. E dua tani na ituvatuva au tuvatuva kina, qai dua tani na ituvatuva na Kalou, ni takoso na Kalou ki noqu bula ena yakavi ni siga nidai. Ena 2005, ena yakavi ni siga nikua, ena nona diga, nona vakaitavi tiko na qase levu ni soqosoqo lotu oqo ena vale ni yaloyalo mai na State Theatre Manikatolu. Sa oti nona vakaitavi, qai veisureti tiko o koya ena yakavi ni siga edai. Kevaka iko e dua na cauravou ko sa biliraki, ko sa tu beka, ko sa nanuma sa sega na kemu yaga, iko rawa ni tatau vinaka mai vale, lako yani Lot 62 Maloya Housing mai Nadi, mo lai lewena e dua na mataivalu me lako wavoki ena yasana e 14 ni noda vanua, na kena kau wavoki na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga edai. Au vakavinavinakataka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, niu raica lesu na digidigi au cakava ya ena yakavi ni siga edai. Au lewena na mataivalu ya ena yakavi ni siga nikua. Me yacova mai na gauna au duri tiko kina oqo ena yakavi ni siga edai, au raica lesu sa via oti oqo e 10 vakacaca na yabaki ena yakavi ni siga nikua, noqu vakaio ena cakacaka ni Turaga ena yakavi ni siga edai. Au qai raica na liga loloma ni Kalou, nona veimaroroi kei na nona veiliutaki noqu bula ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au lai veiqaravi tu i Labasa ena yakavi ni siga edai, nodrau veidigitaki na veiliutaki ena yakavi ni siga nikua. Sega ni rawarawa, turaga kei na marama, kena kau tiko na kosipeli ni Gone Turaga o Jisu, baleta ni kena kau na dina ni vosa ni Kalou. Levu na vosa, levu na dusi ena yakavi ni siga edai, levu na ka era kaya na tamata, sega ni rawarawa. Ena yakavi ni siga nikua au kila era na vakarorogo tiko mai Vanua Levu, era kila ena yakavi ni siga edai na taubale ena yakavi ni siga nikua, na tatakoso ena veidovodovo, na lako cake i Dogotuki, na lako cake i Roriko, na taubale lai caka lotu i Qelemumu ena yakavi ni siga edai, na lako i Nubu ena yakavi ni siga nikua, na lako i Vunivutu. Sega ni rawarawa na lai caka Bible study tiko i kea na vosa ni Kalou, na veiyakavi kece ni Lotulevu ena yakavi ni siga edai. Levu na vosa, levu na dusi, levu na ka era tukuna, era kaya me keitou motu ena yakavi ni siga edai. Au qai dua na ka e biu tu ki mata ni yaloqu, na ka e dau vakavulica na qase levu ni soqosoqo lotu oqo. Dua na vosa e dau tauca o koya, dau taura tu, dau tukuna o koya, na koro kece era cici kina se ra moku kina na lotu vakaPenitiko, New Methodist, ena tei lotu kina. Na ka ya au qai taura tu, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena yakavi ni siga edai. Au qai raica na cakacaka mana ni liga ni Kalou oqo, se bera vakadua ni veisau ena yakavi ni siga nikua. Cakacaka tu ga vaka full time ena yakavi ni siga edai. Vakaio tu ga na kena kau tu na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Au sarava na ka e cakava na Kalou ena yakavi ni siga edai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e tei na lotu, e tei na lotu mai Roriko, e tei na lotu mai Nubu, e tei na lotu mai Qelemumu ena yakavi ni siga edai. Au dau vakasamataka yakavi ni Vakarauwai, sa dau 2 na kaloko, 3 na kaloko, au sa dau taubale mai Labasa. Taubale mai Labasa, meu lako meu lai caka lotu, meu taimitaka ga me qai 8 na kaloko na mataka ni Siga Tabu, me sa tekivu na lotu ena loma ni koro mai Qelemumu. Ena so beka na vakarorogo tiko mai nikua era na vakadinadinataka ena yakavi ni siga edai, dau lako ga yani, sisili ga yani na uciwai e takoso ena koro, takoso yani, lai caka lotu ena yakavi ni siga edai. Taimitaka tale mai, aleluya, ena yakavi ni siga nikua, na basi na 2 na kaloko mo lesu tale i Labasa, mo donuya tale yani na combine ena vakayacori na zone se na lotu ena yakavi ena 3 na kaloko ena yakavi ni siga edai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e ka dina na qaravi Kalou. Ka dina ena yakavi ni siga edai na kauta na vosa ni Kalou. Baleta na iVola Tabu e kaya, sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, e bula na tamata ena vosa kece ga sa lako mai na gusu i Jiova ena yakavi ni siga nikua. Via 8 ki na 9 na yabaki e veiqaravi tu mai Vanua Levu ena yakavi ni siga edai. Gauna oqo au sa mai veiqaravi tiko e Suva ena yakavi ni siga nikua. Au mai biu ena dua na zone mai Muanikoso ena loma ni 3 na yabaki sa oti. Gauna oqo au sa mai veiqaravi tu qo e Nabua ena yakavi ni siga edai, Nabua Dou Zone. Au sarava tu na nona veivakarautaki na Kalou ena yakavi ni siga edai. Eratou sa lelevu na luvequ. So na gauna keirau dau lako curuma na ulunivanua, sega ni rawa, baleta lako vata kei Jisu. O na lako curuma na ulunivanua, o na lako curuma eso na dredre, eso na tatavutuvutu ni bula ena yakavi ni siga edai. Ia da vakavinavinakataka ga na delana mai Kalivari, sa koqataka oti kina na Kalou ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au dua na ka e dau tara tu noqu bula na veika keimami vakavulici kina ena gauna keimami se mission kina mai na 2005. Au se cakacaka mai kina vaka mission ena yakavi ni siga nikua. Mo ko dau ciqoma ni ko vakadodonutaki, dau ciqoma na ka ni ko vosataki, dau ciqoma ni ko vakavulici ena yakavi ni siga edai. Iko na tamata kaukauwa kina ena vanua cava iko veiqaravi kina ena yakavi ni siga edai. Turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena yakavi ni siga nikua, au mai vulica i loma oqo, au discipline taki, au vakadodonutaki. Au sega vakadua ni leva, au sega vakadua ni dro, au sega vakadua ni yalo kaukauwa meu sa sega ni lotu ena yakavi ni siga edai. Qai vakasamataka, so noqu itokani vaka mission era sa biubiu, era sa lako ena yakavi ni siga edai. Au qai raica lesu ena yakavi ni siga nikua na nona ituvatuva na Kalou ena noqu bula mai na 2005 me yacova mai na 2020 ena yakavi ni